Gyrfa Cymru, Cymorth i gyflogwr sy'n gweithio gydag ysgolion. Mared Elliw Hughes a fi wedi cydlynu'r datblygu'r celfyddydau yn Pontio. Top tips ar gyfer diwrnod fel heddiw ydy dwi o hyd yn trio wneud o mor ryngweithiol a phosib. So, da ni'n gwneud lot o gemau, team building, defnyddio drama games, jyst cael cyfle iddyn nhw fod ar eu traed ac yn symud, achos dwi'n gweld bod dysgu trwy wneud a dysgu trwy symud yn gweithio lot gwell na nhw jyst yn eistedd lawr a gwrando. Meilwyd Emrys, dyna fi. Dwi'n gweithio fel swyddogaeth Gymraeg i Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr a dwi'n gweithio ar draws y Gogledd. Mewn digwyddiadau fel yma, dwi'n teimlo na'r peth mwyaf pwysig fyddi rhywun wneud ydy sicrhau reit o dechrau bod y disgyblion a bobl ifanc bod nhw'n sylweddoli bod y digwyddiad o werth yn nhw. Felly fyddai'n trio fframio fo, fyddai'n mynd trwy reit sydyn be mae'r Bwrdd Iechyd yn wneud yn y lle cyntaf, ond wedyn trio fframio fo fel dyma sy'n efo i chi, dyma'r cyfleoedd sy'n ei chi, dyma pam dwi yma heddiw, gadael nhw wybod am y cyfleoedd sy'n ei iddyn nhw, a gadael nhw wybod hefyd bod gallu siarad dwy iaith, bod o'n sgil, bod o'n rhywbeth mae werth iddyn nhw feddwl amdano fo. I wneud amdano nhw, hwnna dwi'n meddwl sy'n wneud yr digwyddiad yn llwyddiannus. Sandy Gref a dwi'n gweithio i Gofal Cymdeithasol Cymru. Mae yna lot o gynllunio mynd i fewn iddo fo, ond dwi'n meddwl bod o'n rili pwysig bod ni ddim yn patroneisio pobl ifanc, bod ni'n dallt yr gynulleidfa pwy wybodaeth maen nhw isio, peidio reid lot o wybodaeth iddyn nhw, a trio gadael yn really engaging a hwyl, a defnyddio storis am fywyd fel bod nhw yn dallt beth ydych chi'n siarad amdan. Enw fi di Rich Foxhall. Dwi'n gweithio cwmni Alun Griffiths Contractors. O ran tips, dwi'n meddwl beth sy'n bwysig ydy dyn ni'n dod y brwdrydedd a diddordeb yn y disgyblion i digwyddiad fel hyn mwyn gallu cysylltu gyda nhw, gofyn cwestiynau. Yn aml iawn, dyn nhw yn hapus i roed i llawn nhw i fyny, felly mae eisiau gofyn pethau sy'n berthnasol iddyn nhw. I gael rhagor y wybodaeth am weithio gydag ysgolion, ewch i gyrfacymru.llaw.cymru/cyflogwyr.